kita akan membuat petir dan hujan TNT. Kita akan bermain di My World. Pertama-tama kita akan menyiapkan komando. Nah, sekarang kita sudah itu. Dan kita akan meletakkan di sini. Salah guys. Nah, kita akan tulis summon victim bot. Kita ini record dan kita akan use aktif. Kita akan set block. Nah, kita sudah set block dan sini command block. Kita tulis summon TNT. Langsung aktif dan sinilah hujan TNT berada dan dia akan meledak. Tidak boleh TNT. Kalau kalian kan mau berhenti, kalian pencet ini dan kalian pencet ini respon dan dia akan berhenti. Oke. Sampai di sini saja. Atas kalian yang subscribe dan like sekarang juga. Udah.